Kalbo. Ayan, nandito po tayo sa Pier 18. Ayan, magpapa-challenge po tayo sa mga bata. Ayan, paluan ng plastic bottle. Ayan po sila, nakaabang po sila. Ayan. Bato, pick. Palo. Lakas, kuya. Yan. Bato, pick. Bato. Ayan. Bato, pick. Ayan. Bato, pick. Bato, pick. Bato, pick. Ayan, palo. Bang. Bato, pick. Bato, pick. Talo ka na naman. Bang. Bato, pick. Bang. Talo ka. Bato, pick. Bato, pick. Talo ka ulit. Bang. Bato, pick. Bato, pick. Talo ka.